Masakre Santa Cruz nu'udar momentu istóriku ida ne'ebé reprezenta terus naruk povu Timor nian. Masakre ida ne'ebé konsege haturba mundu tomak krime kontra umanidade iha Timor-Leste durante okupasaun ilegál militár Indonézia. Masakre ida-ne'e parte husi masakre boot sira seluk no aktu krime kontra umanidade sira ne'ebé planeadu no sistemátiku iha territóriu tomak Timor-Leste nian. Tinan-tinan Estadu Timor-Leste komemora Masakre Santa Cruz, 12 de Novembru, tinan 1991, hodi fanu nafatin povu ba memória no istória, espíritu juventude loriku asuwa'in ba libertasaun nasionál. Maske governu fó ona rekoñesimentu ba vítimas 12 de Novembru, liuhusi atribuisaun medalla ba sobreviventes, no hili 12 de Novembru hanesan loron nasionál ba juventude, maibé seidauk iha monumentu em memória ba sira ne'ebé fakar sira-nia raan no lakon sira-nia isin iha masakre ne'e ba ukun rasik an. Konstrusaun ba monumentu Masakre Santa Cruz, 12 de Novembru, tinan 1991, planeadu nanis ona iha tinan 2010. Momentu ne'ebá, governu Aliansa Maioria Parlamentár prevee ninia orsamentu iha Orsamentu Jerál Estadu 2011, hamutuk dolar amerikanu 50.000, maibé la realiza ninia konstrusaun. Nune'e, liuhusi projetu emerjénsia ne'ebé la'o, Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál implementa projetu konstrusaun monumentu 12 de Novembru iha Motael, no obra ne'e kaer husi kompañia Sunrise Golden. Maibé membru Komité 12 de Novembru, sobreviventes no públiku la aseita no la konkorda obra ne'e hanesan monumentu ba Masakre Santa Cruz, tanba imajen Levi Bucar Cortreal no Sérgio Filomeno Martins ka Amali, ne'ebé uza ba halo estátua ne'e, sira na'in-rua sei moris. Kuandu harii monumentu ida, monumentu ne'e ninia funsaun mak hodi ita bá lembra nafatin istória no fó omenajen ba saudozu sira ne'ebé sakrifika sira-nia moris, fakar sira-nia raan no lakon sira-nia isin iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Haree ba la pár ho realidade, maka estátua 12 de Novembru iha Motael ne'e konsidera fali nu'udar símbolu ida ba joven 12 de Novembru, atu fó hanoin nafatin ba joven sira, jerasaun foun nian, kona-ba akontesimentu Masakre Santa Cruz iha tinan 1991 ne'ebé hahú iha Igreja Motael. Membru Komité 12 de Novembru la konkorda governu tau naran jardín iha Igreja Motael oin ne'e ba Jardín 12 de Novembru, tanba konsideradu la tuir kronolojia akontesimentu ho istória ne'ebé akontese liubá. Membru Komité 12 de Novembru prefere tau naran Sebastião Gomes, tanba husi akontesimentu ninia mate mak provoka joven barak nia asaun hodi fó solidariedade to'o hamosu Masakre 12 de Novembru 1991 iha Santa Cruz. Tantu kona-ba konstrusaun monumentu memoriál Masakre Santa Cruz 12 de Novembru tinan 1991, governu hala'o ona lansamentu primeira pedra iha tinan 2016, iha ámbitu komemorasaun trajédia Masakre Santa Cruz ba dala 25 iha Santa Cruz. Sobrevivente sira mós husu governu atu harii monumentu memoriál 12 de Novembru, hodi sai hanesan istória ba jerasaun iha futuru, tanba Masakre 12 de Novembru mak reprezenta masakre hotu-hotu iha Timor, hodi loke komunidade internasionál nia matan ba violasaun direitus umanus iha Timor-Leste. Iha altura ne'ebá ami atu bá partisipa saudozu Sebastião ninia ai-funan karik semana rua, ai-funan midar. Husi ne'ebá ami hetan konvite dehan katak iha dia 12 dadeer iha misa iha Igreja Motael, hafoin de misa, depois akompaña ai-funan atu bá kaer iha semitériu Santa Cruz. Ai-funan tama liu tiha ona ba iha semitériu laran, ho família tama tiha ona, depois ami barak maka iha liur. Depois iha mós kolega barak maka loke spanduk sira bá hamriik iha moru leten, portaun Santa Cruz nian, sira loke spanduk sira hamriik iha ne'ebá. Ami, ha'u ho ha'u-nia prima sira, ami nafatin iha liur, ami la tama ba laran. Tanba iha kolega sira mane ne'e mai haruka dehan katak imi feto-feto sira tama hotu ba iha laran, ami lakohi, ami dehan husik ba, ita iha hotu liur atu mate, ita mate hotu, atu moris, ita moris hotu. Entaun, ami nafatin iha liur, ami nafatin iha liur, lakleur, Brimob sira, sira mak mai halo seguransa iha ne'ebá. Depois lakleur, Brimob retira ona. Sira retira husi Santa Cruz. Além de Brimob retira, sira 303 mai ona ho Hino ida. Sira tesik mai sira isin molik hotu. Entaun sira tesik fali husi São José ninian mai. Sira tesik mai, depois sira kanta, sira kanta hotu sira fó volta tiha, sira volta fila fali mai, fila fali tesik mai, sira mai to'o iha kruzamentu. Sira to'o iha kruzamentu, ida-ne'e ha'u haree ho matan, distánsia, kruzamentu ho ha'u hamriik fali mai iha ho ha'u-nia prima sira, kolega barak, ami hamriik iha portaun ida, portaun boot hanesan ne'e, portaun ki'ik ida leten fali ba, ami hamriik besik ida-ne'e. Entaun ha'u fila, ha'u sei haree hela Hino ne'e, nia tesik mai, nia fila nia oinsá ba iha ponte mai Frien. Depois, tentara ne'e, kala sira-nia komandante haruka dehan, "Ayo, tembak." Entaun, nia fó peringatan tiru dala ida tiha ba leten, prontu, nia haruka dehan tembak, prontu. Sira haksoit tuirmai, depois sira komesa rajada. Sira rajada, entaun ami dehan hanesan ne'e, be, sira mane dehan rasteja, rasteja hotu. Be agora komu ita la nunka naran sá, be ami hanesan rasteja la hatene mós, prontu, ami toba de'it ona tun ba rai para ami hanesan rasteja dolar tesik ba. Depois ami hanesan tun fila fali dolar hanesan rasteja tun ba iha portaun oin. Ba iha portaun oin, besik ona portaun oin, ha'u rabat kedas iha parede, moru hun. Ha'u rabat iha moru hun, ha'u sente iha ne'e bokon. Ha'u sente iha ne'e bokon, maibé ha'u seidauk hatene dehan katak kartús. Kona ha'u, ha'u seidauk hatene tanba raan sai ona bokon. Maibé ha'u seidauk sente moras. Entaun, ha'u haree hanesan ha'u-nia raan sai husi sorin ne'e sai maka'as. Entaun, ha'u hanoin dehan katak ha'u-nia prima ida rasteja ha'u-nia sorin ho kolega, ha'u hanoin keta kona sira maka sira-nia raan kona ha'u. Haree ha'u nafatin rasteja ba portaun boot besik ona hanesan ne'e, ha'u haree ba raan sai. Entaun ha'u kaer ba kona kedas ha'u-nia sorin ne'e ne'e kuak ona. Entaun ha'u dehan, ha'u sei hakilar ba sira, ha'u dehan be kartús kona ha'u. Kartús kona ha'u, depois komu dadeer tan, hanesan raan ne'e sai barak, barak tebetebes. Prontu ba to'o iha portaun ne'e, ha'u la rasteja ona, ha'u hadeer de'it, ha'u hadeer, ha'u hadeer, ha'u hein de'it katak keta sira sei tiru fali mai mós, ha'u dehan la iha buat ida, ha'u mate iha portaun oin ne'e mós la iha buat ida. Entaun ha'u hadeer, ha'u la'o tama ba, ha'u la'o tama ba, ha'u tama husi portaun nian, ha'u ba loos iha Pai Nosso nian ne'e. Kuandu ha'u ba iha Pai Nosso nian, ha'u la'o ba iha ne'ebá, ha'u hanesan halis ona tanba ha'u-nia raan komesa sai barak ona, ha'u-nia raan suli, hanesan ne'e ha'u-nia roupa ne'e bokon hotu ona. Prontu, ha'u mós tau sapatu sorin monu hela iha be ne'e, sorin de'it, sorin ha'u kaer ha'u soe hela iha liur ne'e, ha'u ain-tanan tama ba. Depois iha ha'u-nia bolsu, iha ha'u-nia karteira, ho mós ha'u-nia tersu ida. Ha'u-nia tersu ida ha'u tau hanesan ne'e, depois ha'u la'o. Ha'u la'o tama ba, ha'u liu tiha, ha'u tama tiha portaun ne'e, ha'u la'o liu ba atu ba to'o iha Pai Nosso. Mak ha'u sei hatete hanesan ne'e, ha'u dehan Sebastião, ó-nia klamar moris tanba ó mak dadeer-saan ida-ne'e ami hetan ona hanesan ne'e. Ha'u bolu hanesan ne'e, hanesan loron mós sa'e be manas, entaun ha'u-nia raan komesa sai barak ona, depois komesa moras ona. Moras ona hanesan ha'u hanoin nakukun. Ha'u sente hanesan nakukun mai beibeik, prontu, ha'u la aguenta ona. Ha'u sees fali ba rate sira iha ninin ne'e, ha'u kaer de'it iha rate ne'e. Ha'u ba para atu tama ba iha Pai Nosso, mas komu ha'u haree ba, kolega sira barak tebetebes mak iha hela Pai Nosso laran, entaun ha'u sees fali ba iha Amu Carlos ninia rate, ba tan rate ida iha sorin. Iha ne'e maka labarik mane na'in-rua, maibé ha'u la lembra sira na'in-rua. Sira na'in-rua ida kona iha ain, ida kona iha ain, ida lae. Maibé sira na'in-rua maka hanesan ha'u husu ajuda ba sira na'in-rua, ha'u dehan ha'u-nia favór ida, imi rua ajuda ha'u lai. Entaun sira rua hanoin dehan ha'u mate, sira rua hanesan kaer ha'u sadere hela ba iha rate ne'e, ha'u tuur halis hela hanesan ne'e, sira na'in-rua la hatene halai ba ne'ebé, ha'u la hatene ona. Entaun iha husi ha'u sadere hela iha rate ne'e, entaun ha'u hanesan perde sentidu. Ha'u perde sentidu, kala kuaze la hatene minutu hira karik ha'u la hatene, mas depois lakleur ha'u sadar fila fali. Ha'u sadar fila fali, ha'u loke matan, ha'u loke matan hanesan ne'e, mas ha'u halis de'it hanesan ne'e tanba ha'u-nia raan kontinua sai, depois moras loos ona hanesan anin kona-ba moras, ha'u la aguenta ona, ha'u sente hanesan ha'u atu iis kotu ona iha be Santa Cruz ne'e, entaun ha'u hein de'it ona. Ha'u tuur sadere de'it, ha'u reza de'it, ha'u dehan Na'i, momentu ida-ne'e ha'u-nia vida tomak ha'u entrega ba Ita-Boot. Ha'u hanesan ne'e de'it para ha'u hein de'it ona karik, ha'u dehan karik ha'u-nia iis kotu iha ne'ebá. Mas depois de ha'u haree hanesan iha rate laran ne'e ne'e, kolega sira ne'e ne'e ema la iha hotu ona. Bapa de'it tentara ho be, tentara de'it maka espalladu iha rate laran ne'e. Entaun ha'u iha ha'u-nia laran de'it, ha'u hanoin, ha'u dehan, ih, koitadu, ha'u dehan kolega ema barak tebetebes ne'e kala mate hotu ona. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Depois ha'u hateke fali ba iha, ha'u hateke hanesan ne'e, ha'u hateke fali tun fali hanesan ba kraik ne'ebá, lakleur tentara na'in-haat la'o sai mai. Sira na'in-haat la'o sai mai, bapa ida, sira-nia la'ós idade liu. Nia uluk, depois ninia kolega na'in-tolu tuir husi nia kotuk. Depois ha'u haree hanesan ne'e sira-nia distánsia mós besik ona ha'u. Entaun komu sira hakat mai besik ona ha'u, mak ha'u sadere hela hanesan ne'e, ha'u-nia matan mós loke hela, ha'u hateke hela ba sira. Entaun tentara ne'e hatete hanesan ne'e, nia dehan kalau dapat sisanya dihabisin semua. Entaun ha'u pasrah ona para ha'u hein, ha'u dehan desta vez kala ha'u kala mate duni ona. Entaun ha'u hein, bapa ne'e hakbesik mai iha ha'u-nia oin, nia dehan ini ada satu di sini. Nia foin hatete dehan satu di sini, prontu nia foti nia botas, nia sama ha'u. Nia sama ha'u, ha'u hanesan sadere, nia sama ha'u, nia sama tiha, depois ha'u monu tun. Ha'u monu tun, nia sama tan dala ida. Nia sama tan dala ida husi ne'e, depois lakleur hanesan ha'u hanoin komesa bubu. Depois ha'u tun, ha'u toba tun tiha, nia foti kilat, nia foti kilat, nia fó pankadas dala rua, dala tolu iha ha'u-nia ulun tan. Ne'ebé ha'u hanoin dehan ha'u mate ona. Ha'u hanoin dehan ha'u mate ona. Ha'u toba hanesan ne'e, ha'u hanesan, ha'u la aguenta, prontu. Depois sira mai rasta ha'u. Sira hanesan kaer ha'u, rasta de'it hanesan, rasta hanesan animál. Depois sira rasta mai liuhusi Painosu oin, mai to'o iha Painosu oin, ha'u hateke sira hanesan rasta ha'u, ha'u hanesan ha'u la'o hanesan ain ne'e, ha'u-nia ain, deskulpa. Ha'u-nia ain ne'e hanesan ha'u rasta de'it. Depois sira dada ha'u sai mai, mai to'o iha Painosu oin ne'e, ha'u haree sira baku hela kolega joven oan, nia mestisu ida, mas nia isin boot badak oan. Nia baku hela ema nia oan ne'e, sira lori be, sá, buat be puñál ka, cangkur ne'e, maka sona hela ema nia oan ne'e. Sira sona hela ema nia oan ne'e, ha'u haree raan sai husi nia inus, nia ibun. Maibé ha'u la hatene katak nia mate ka moris, ha'u la hatene tanba sira mós rasta ha'u sai mai iha oin. Sira sai mai, rasta ha'u sai mai iha oin. Sai mai altura ne'e sira-nia ambulánsia, sira-nia ambulánsia ida kotuk metin ne'e. Ida-ne'e, hanesan ninia kotuk ne'e mai tiha portaun ne'e. Maibé ha'u sa'e ba ne'e ne'e, la'ós ha'u mesak ona. Kolega barak tebetebes iha kotuk. Iha kotuk ne'e barak loos, entaun sira tau ha'u iha oin. Sira tau ha'u iha oin ho tia ida naran Zélia. Tia ne'e hela iha Santa Cruz. Maun Alex Samurai ninia tian ka nia prima. Tia ne'e, ami na'in-rua mak iha oin. Ami rua iha oin, depois sira lori, hakiduk ona ambulánsia ne'e sai mai, sira lori ona ami sa'e ba Uira Husada. Sa'e ba Uira Husada, ba iha dalan, ha'u sei hanesan sempat haree ba kotuk, atu dehan koñese kolega sira-ne'e balun. Maibé, ha'u haree ba sira, sira mós lolo liman mai. Sira lolo liman mai, depois balu bolu Maromak, balu bolu inan-aman. Maibé, ami labele koñese malu tanba sira mós todan. Oin mós bubu, ha'u mós bá ho oin bubu tanba sira sama ha'u. Ha'u mós oin sorin hanesan metan hotu tiha ona. Depois, prontu, ami kontinua bá. Sa'e to'o iha Lahane nian, ha'u sente hanesan ha'u hamrook. Ha'u hamrook tebes, depois ha'u husu bee. Ha'u husu bee, bapa ne'e hatete dehan, "Di sini tidak ada air." Nia ko'alia hanesan ne'e, prontu ha'u mós nonook de'it. Ami sa'e to'o iha Uira Husada. Sa'e to'o iha Uira Husada, ba, em vez de sa'e ba ospitál, sira fila fali ambulánsia ne'e, tun fali ba iha mortuáriu. Entaun tun ba iha mortuáriu, hino ida para hela, nia kotuk ne'e see hela ba iha mortuáriu laran ne'e. Bapa na'in-rua, na'in-haat iha leten. Sira hi'it kolega oan sira mate ne'e. Hanesan rua hi'it ida liman ne'e, rua kaer ain. Sira soe tama ba. Ha'u ba mate hadat tiha ona hanesan ne'e. Entaun sira haruka ha'u tun. Sira dehan, "Ayo, kamu turun." Entaun tia Zélia ne'e, ami na'in-rua, ami rua mesak maka tun. Kolega sira seluk ne'e iha hotu hela ambulánsia laran ne'e. Ami rua tun, tia Zélia ne'e la hatene, nia bá tuur tiha hanesan ne'ebá, tanba ninia an kona iha ne'e, nia ain ne'e. Nia bá tuur tiha, depois ha'u maka tuur iha dalan ki'ik ida, tun husi ospitál nian ne'e, tun mai iha mortuáriu. Ha'u tuur iha ne'e, ha'u tahan hela, ha'u la aguenta, ha'u hanoin dehan ha'u atu mate mak iha be mortuáriu ne'e. Ha'u la aguenta ona tanba moras tebes ona. Moras tebes, mas ha'u kamutis hotu tiha ona, hotu ha'u-nia oin mós, ne'e mós ha'u la tahan ona tanba sama ne'e. Entaun ha'u sei tuur hela, la kleur tentara ida tun husi ospitál mai. Nia tun mai, nia hadau tiha ha'u-nia karteira. Nia loke ha'u-nia karteira, ha'u-nia karteira laran ne'e, ha'u tau de'it ha'u-nia kartaun mahasiswa ne'e. Tanba ha'u altura ne'e, ha'u ko'alia iha IPI. Entaun, bapa ne'e kala foti ha'u-nia karteira, nia haree fali ha'u-nia kartaun mahasiswa ne'e, entaun, nia mai ne'e, nia husu ha'u, nia dehan, "Oh, ternyata kamu mahasiswa. Kamu mahasiswa dari mana? Kamu dari Untim ya?" Ha'u hatete, ha'u dehan, "Pak, minta maaf, saya bukan mahasiswa Untim. Saya mahasiswa dari IPI." Depois nia husu dehan, "IPI itu apa?" Entaun ha'u esplika tiha ba nia, nia dehan, "Kamu bohong. Saya tidak percaya. Kamu bohong, kamu itu adalah mahasiswa Untim." Ha'u dehan, depois ha'u sei hatete ba nia, ha'u dehan, "Bapak, maaf, kalau Bapak tidak percaya, Bapak silakan lihat sendiri, rektornya tidak sama." Depois, tanba de'it nia haree ha'u-nia kartaun mahasiswa ne'e, entaun nia tebe tan ha'u, nia tebe ha'u, rai lolon, nia tebe ha'u, depois ha'u monu tun hanesan ne'ebá. Ha'u monu tun hanesan ne'ebá, depois sira mai rasta ha'u hadeer fali, ha'u hanesan, ha'u la aguenta ona. Ne'ebé ha'u dehan husik ona ba ka, ha'u-nia laran ha'u hanoin, ha'u hanesan entrega an de'it ona, ha'u dehan husik ba la iha buat ida, ha'u mate la iha buat ida. Mas depois nia rasta tiha ha'u hadeer tiha, nia atu baku tan, maka iha kapitaun ida uluk hela iha Surikmas, ami viziñu, nia ema katóliku. Kapitaun ne'e tun fali mai maka, kapitaun ne'e haree fali ha'u, nia haree fali ha'u, maka nia hatete dehan, oh, nia dehan, nia bapa ne'e atu ba, nia maluk ne'e atu baku tan ha'u, entaun kapitaun ne'e dehan stop. Jangan pukul lagi, mereka itu tidak bersalah. Ini adalah keponakannya Pastor Rafael. Entaun, bapa ne'e haruka stop, entaun sira la to'o dehan baku ha'u, prontu. Ha'u tuur hanesan ha'u tahan hanesan ne'e, la kleur, hino ne'e hakiduk sai mai tun fali Santa Cruz, sira muda fali ambulánsia ne'ebá. Muda fali ambulánsia ne'ebá maka ha'u-nia kolega sira iha kotuk ne'e, ha'u la hatene, balun lori sa'e ba ka lae ka, sira soe hotu tama tanba balu sei moris hela. Balu sei moris, sei ko'alia, sei dada iis hela, maibé sira soe hotu tama ba iha laran ne'e. Entaun sira lori fila fali ha'u ho tia Zélia ne'e mak sa'e ba iha ospitál. Sira ha'u mós hanesan dala ruma kewalahan. Iha dalan klaran hela. Maibé ha'u mosu de'it pergunta hanesan ne'e. Tanba sá monumentu ida to'o agora ita la haree? Agora hakerek iha monumentu ida ne'ebá hatete dehan 12 de Novembru nia monumentu iha Motael. Mas tuir planu ne'e hatete katak dehan hanesan ne'e. Buat ne'e tau iha ninia fatin, fatin ida ne'ebé maka sira-ne'e. Natoon iha tiha promete ona katak dehan atu tau iha Santa Cruz. Mas ikus mai di'ak ba hanoin ninian kala hanusa, ba tau fali iha Motael. Ami mós la komprende. Tan sá maka hanesan ne'e. Iha ita ninia nasaun ida-ne'e ne'e, tuir loloos ne'e ne'e. Buat ruma tenke ser konsulta ho ema ne'ebé maka hanesan be autór sira-ne'e. Por ezemplu, iha señór Gregório Saldanha hanesan prezidente komité, nia hanesan momentu ne'ebá hanesan operasionál ida ne'ebé ke sira iha responsabilidade másima ba be situasaun. Ne'e ita haree la justu, tanba ne'e ita sente hanesan fallansu boot ida ba ita-nia governu. Mas governu hira mak mai ona, maibé sira só promete de'it. Promete, promete, mas to'o agora ha'u la hatene loos sira bele realiza ka lae. Ita labele hanoin de'it hanesan ne'e, ita be buat ukun-an ne'e mosu de'it be, ita hotu-hotu ita mak goza de'it ne'e. Maibé tenke ser ko'alia buat ne'ebé mak realidade ne'e tenke ser dehan halo monumentu, labele promete de'it, halo, halo. Ne'e para ami mós, ami sente bainhira ami mate mós, ami sei haree dehan monumentu ami-nian mak ne'e, 12 nian mak ne'e. Ne'e para ami mós hatene katak dehan loos duni Estadu bele narsá duni. Ne'e sira promete, mas realidade iha. Mas kuandu ita promete de'it hanesan ne'e, ema hotu-hotu mós, komunidade de'it, ema labarik ki'ik de'it mós sira dehan hanesan ne'e. Uluk ami bá asiste kuandu komemora 12 de novembru, sempre ko'alia kona-ba dehan halo monumentu. Mas monumentu mak ida-ne'ebé? Monumentu iha só, iha ona, harii ona ba, mak ema foin dehan katak, oh, ne'e monumentu mak ne'e. Be agora ko'alia de'it, ko'alia de'it, mas la realiza ne'e. Ita sente ba, ne'e ba ita, ba ami liuliu, ba ami ida vítima kona-ba 12 nian, ami sente hanesan laran moras. Tanba governu promete de'it. Sira ida-ne'e dungu malu, ida-ne'e dungu malu, ne'e bainhira mak atu realiza. Prezidente Komité 12 de Novembru, Gregório Saldanha, iha esperansa governu sei harii monumentu memoriál hodi dignifika sakrifísiu juventude Loriku Asuai nian. Iha buat rua ne'e, ida sakrifísiu, ida atu dignifika sakrifísiu ne'e. Sakrifísiu ne'e mak joven sira halo tiha ona ne'e, agora atu dignifika. Dignifika ne'e signifika atu fó valór ba saida maka joven sira halo ne'e. Sira halo sakrifísiu ne'e. Fó valór ba ida-ne'e. Prosesu naruk tebes ne'e. Ha'u repete fali. Desde 2009, 10, ami halo saida, halo esforsu ne'e, atu halo sama bele harii monumentu. Setelah ami hahú halo kontaktus ho instituisaun sira relevante, hanesan Sekretaria Estadu Libertasaun Nasionál, Veteranus Libertasaun Nasionál, Kombatentes Libertasaun Nasionál, deskulpa, ho veteranus. Koopera ho instituisaun sira hanesan Obras Públikas, MSS, ami ikto iha akordu halo konkorrénsia ne'e, konkorrénsia ba dezeñu, ba instituisoens ka privadu sira ne'ebé iha inisiativa aprezenta dezeñu ba monumentu 12 de novembru nian. I ami halo konkorrénsia públika, la'ós de'it komité de'it mak deside, até ke envolve instituisaun sira barbarak, iha ekipa júri ne'e, ekipa júri nian, sira deside dezeñu ida, ne'ebé momentu ne'ebá, sé maka halo dezeñu ne'e, señór, agora señór ministru atuál ne'e, Obras Públikas, Salvador Pires, nia mak manán konkorrénsia ne'e. Mas depois, señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão la konkorda ho dezeñu ne'e. Hanesan mós, ha'u mós haree dezeñu ne'e komu boot demais, rame demais, entaun la konkorda. Depois, por sua vez, iha 2013, ha'u hasoru fali señór Xanana, i fó fali, halo fali desizaun, señór Xanana hasai fali surat ida atu orienta ba halo monumentu, halo fali dezeñu foun ne'e. Entaun, ha'u koordena fali ho kolega sira, ami harii ekipa de traballu ida, ha'u entrega konfiansa ne'e ba señór Jacinto Alves, mak organiza. I ami reúne ideias, fó konfiansa ba kompañia Fihir, hanesan konsultante ne'e, ba primeiru halo dezeñu ba monumentu ne'e, i ami tau naran memória ne'e, Memoriál 12 de Novembru. Memoriál 12 de Novembru, ne'ebé atu harii monumentu ne'e, memoriál iha Santa Cruz. Prosesu ne'e naruk to'o agora. Ami apronta hotu ona dezeñu, konkorda, governu konkorda. DOQ ami apronta, aprezenta hotu. Agora prosesu atu halo, saida, tenderizasaun ou halo adjudikasaun direta ne'e ba kompañia ne'e mak atu sai hanesan konstrutór ne'e, kompañia konstrutora ba monumentu ne'e mak sei prosesa hela. Ne'ebé foin dadauk mós, foin lalais semana hira rua ka tolu ba kotuk, ami enkontru ida ho ADN, ho ADN, ho tan instituisaun ida seluk, ami fó ona rekomendasaun ba CAFI atu bele halo prosesu lalais kona-ba sé loos mak atu hetan konfiansa atu harii, ami lakohi envolve iha laran kona-ba desizaun sé mak atu harii monumentu ne'e. Responde ba situasaun sira-ne'e, Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Veteranus no Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uansoro, hateten katak orsamentu harii monumentu ne'e iha tiha ona, maibé seidauk bele realiza tanba ne'e orsamentu refere haruka fila fali ba Komisaun Avaliasaun ba Fundu Infraestrutura ka CAFI. Ministériu kuandu atu submete ona prosesu ne'e ba iha tender, haree ita ministériu konsege komite tiha osan ne'ebé maka ministériu prevee para atu loke ona ba públiku, mas em princípio obra ida-ne'e tanba orsamentu ne'ebé maka uluk kedas reapropria hela iha Fundu Infraestrutura, ha? Entaun, agora daudaun prosesu ne'e iha hela ne'ebá, i Fundu Infraestrutura maka sei diretamente ho kompañia sé-sé de'it karik liuhusi tender sira para atu bele rezolve problema ida-ne'e. Atu rezolve problema ida-ne'e fazeadamente, hodi bele konklui, mas em princípio atu dehan de'it katak orsamentu ida ba 12 Novembru nian ne'e, ne'ebé maka agora iha ami-nia ministériu sei fó fila fali ba kofre do Estadu. Ne'ebé ohin ha'u mensiona nia montante 400 e tal mil ne'e, sei fila fali ba kofre do Estadu iha tinan ida-ne'e. I responsabiliza ona diretamente hosi Fundu Infraestrutura orsamentu ne'ebé mak antes ne'e iha hela ne'ebá.